Salvete omnes, auditores carissimi, et gratias vobis ago quod hodie ad acroama nostrum de Arte et Mysteriis convenitis. Quoniam hoc tempore initium huius novae seriae est, in hac secunda disputatione decet nos agere de Metallis huius mundi inferioris, id est de rebus terrenis atque visibilibus, priusquam aliquando ad altiora, id est sublimiora, ascendamus. Sicut enim veteres docebant, antequam caelestia mysteria et arcana superna tractare possimus, necesse est substantias solidas et oculis conspiciendas comprehendere. Ita gradatim ascendimus, sicut in scala, vel climace, ab inferioribus ad superiora, ab rebus visibilibus, ad ea quae anima vel mente percipiuntur. Hodie igitur, tabulam ex saeculo sexto-decimo ante nos habemus, quae septem planetas cum septem metallis sociare conatur. Licet hic ordo illi antiquo ordini Caldeo non omnino respondeat, id est Saturnus, Jupiter, Mars, Sol, Venus, Mercurius, Luna. Tamen, alchemistae et astrologi ilius aetatis, id est homines artium occultarum studiosi, hanc doctrinam benigne acceperunt. Credebant enim radios caelestes in uterum terrae penetrare, ubi quasi in calore naturali coquerentur metalla, atque ita paulatim ascendere ad summam perfectionem, id est aurum. Hunc ordinem appellabant scalam perfectionis, id est gradus ab imperfecto, sicut plumbo, ad perfectum, scilicet aurum. Alchemistae autem, tamquam simiae quae opus alienum imitarentur sed celeriter, hunc diuturnum cursum naturae festinare volebant, ut plumbum vel alia metalla in aurum faciliore via commutarent. Prius tamen notate quaeso, hanc tabulam ipsa metalla nominibus Franco-Gallicis inscripsisse. Hoc nihil obstat, nam in hoc acroamate sermone Latino ea tractabimus. Id est, eis nominibus et proprietatibus Latinis utemur. Nunc demum incipiamus ab illa venerabili sociatio solis et auri. Sol stella clara, lucem atque calorem diurnum praebet, ac veteres eum regem caeli appellabant. Pari modo, aurum inter metalla summum gradum obtinere credebant, quoniam numquam rubiginem capit nec splendorem suum amitit. Inde ferunt in terra aureum metallum esse corpoream formam radiorum solis. Alchemistae eum summum metallorum gradum dixerunt, tamquam exemplum divinae perfectionis. In super, in doctrina astrologica, signum solis est circulus cum puncto in medio, qui monas vocatur, id est unitas suprema. In mercatibus, aurum fuit carissimum, et in operationibus magicis, scilicet in ritibus magicis, si quis honorem, bonam fortunam,
aut claritatem animi alice recuperet, hora solis id est tempore in quo sol dominatur, hunc metallum adhibebat. Deinde ad lunam et argentum veniamus. Luna nocte apparet, et sum lumen in variis formis ostendit, quasi cornua, id est partes circuli. Aliquando crescit, aliquando decrescit. Argentum, quod albedine sua splendet, sub lunari potestate ponitur. Minus quidem pretiosum quam aurum habetur argentum, sed tamen magnam multis in locis habuit dignitatem, quoniam numi, pocula et ornamenta multum ex argento conficiebantur. Antiqui enim crediderunt argentum e radiis lunae formari. Propterea, id in loco secundo sub splendore solis, id est post aurum, statuebant. Signum lunae formam luniulae crescentis aut decrescentis imitatur. In hora lunae, si quis aquae abundantiam, fecunditatem, vel tranquillam noctis animam ad se vocare cupiebat, argentum sumebat. Tertia sociatio, Mars et Ferum est. Mars Deus belli et impetus reputatur. Ferum autem ex omnibus Metallis aptissimum est, bello gerendo, quia ex fero gladii, hastae et alia arma fiunt. Nihil hominus, ferum non solum ad pugnas, sed etiam ad agricolas iuandas valet, quoniam ex fero aratra et falces creantur. Signum Martis scutum et hastam repraesentare dicitur, vult enim ostendere vim pugnatoriam. Si quis fortitudinem, vel audaciam in bello desiderat, ferum in talismanis fabricare solet. Proximum par Mercurius et argentum vivum est. Mercurius Deus commercii ingeni celeritatisque habetur, et argentum vivum, vel hydrargyrum, inter metalla omnium fluidissimum existimatur. Multi alchimistae illud clavem transmutationis appellabant, quia commixtionem cum aliis metallis facilissimam efficere posse videbatur. Signum Mercurii caduceum refert, id est virgam alatam cum serpentibus, qua Mercurius Deus voluntatem suam exprimit. Caveant autem homines ne hydrargyri veneno mortifero noceantur, nam summa cum cautione tractandum est. In hora Mercurii, qui ingenium, astutiam, vel celeritatem negotiandi velent, ad argentum vivum se convertebant. Jupiter cum stano insequitur. Jupiter, quem regem deorum vocabant, benigne et juste imperare credebatur, tonitrus saepe suam potestatem ostendens. Stanum, nomine etiam stadinum, metallum non tam pretiosam quam aurum vel argentum est, sed ad usus quotidianos idoneum. Vasa, vel patellae, id est parvae pannulae, ex stano
factae sunt, quia illud metallum rubiginem lente contrait. Hora Iovis igitur, qui bonam fortunam atque justitiam expectant, stano in talismanis utuntur. Tum Venus cum cupro sociatur. Venus est dea amoris, pulchritudinis, atque suavitatis. Cuprum, quod etiam aes Cyprium, ex insula Cypro, colore sub rubeo refulget, et aspectu iucundum apparet. Signum Veneris speculum refert, quo Venus dicitur pulchritudinem suam contemplari. Monetae humiliores ex cupro aut aere, cuius materia est cuprum cum aliquo metallo mixtum, factae sunt, sed quoque tubas, statuas, aliasque res artifices creabant. In hora Veneris, si quis amorem, harmoniam, aut concordiam animi desiderat, ex cupro talismana conficere consuevit. Post remum, par Saturnus et plumbum est. Saturnus deus senectutis, temporis, atque gravitatis fuit. Plumbum metallum gravissimum et densum essescimus, quod radios solares minime ostendit. Multi alchimistae tamen sperabant, si satis temporis naturae concederetur, plumbum denique in aurum mutari posse. Sed ipsi, sicut simiae naturae, hunc processum confestim accelerare volebant. Signum Saturni aliqui falcem videri volunt, quae metendi et ipsius temporis fluxus meminit, quia tempus nunquam sistit. In ora Saturni, qui divitias, maleficia, vel arcanam doctrinam quaerunt, ex plumbo talismana fabricare solent. His igitur septem societatibus. Sol et aurum, luna et argentum, Mars et ferum, Mercurius et argentum vivum, Jupiter et stanum, Venus et cuprum, Saturnus et plumbum, tabula renescentiae ostendit quomodo homides saeculo sextodecimo cogitabant. Radios caelestes in terra condensari, alchimistasque eundem cursum in suis officiis imitari cupivisse. Ex istis rebus terrenis atque humanis initium capimus, ut paulatim ascendamus ad altiora mysteria. Metalla autem non solum ad fabricas et mercatum pertinent, sed etiam in philosophia, astrologia, magica et medicina maximam partem habent. Alchimistae crediderunt metalla ex radiis caelestibus facta esse, astrologi ea putaverunt vim occultam habere, magi ex eis talismana fingebant, medici autem interdum medicina ussi sunt, sed non sine periculo. Quidam etiam dixerunt metalla vivos spiritus habere, id est propriam vitam interiorem, quae in eis dormit, nisi arte magica excitetur. Sunt ne haec tantum fabulae? An aliqui dueri continent. Hoc igitur initium huius serieri esse decet, nam si prius corporalia et visibilia intellegimus,
tum facilius ad superna denique libere ascendere poterimus. Hic noster sermo terminatur. Maximas vobis gratias ago quod auscultavistis, et spero plura vos dedicisse de septem Metallis erumque Planetariis virtutibus. Proximo tempore, quatuor elementa et quatuor humores corporeos spectabimus. Valete nunc, amici, et pax vobiscum.